Gai phade chung tini salai kayekdin 3-4 din wati phema bai asuke tuitorai agotla sohoro flat nungoi tuitorai nok habai jotto jagana tuiro habai kya gai phade chung tini abonoti salainai gai kaisa viral video dokha abo hingke kayekdin wati phemani asukbai no gai nukje khaje kwangma kayekta YouTube channel logon dokha agotla sohoro kumir phaiga ama hai noi kaisa viral video nokha angbo asuk tamsanai kubui dengkha erang dengkha thakka hamkai semimaya gai abno tui tini salainai enoro video no paitha janai tongni gai chung tini abni full explain salainai busujara tui kubui kumir phaimani agotla sohoro gai chung tini abno salainai gai chung nukha ro kubir phaika aja korba gai abono rom lekha borok korok kubangma borok no rom lekha jaga gai sao kawai rom lekha kha tongthok yangoi tam hingke ang agotlawo kaisa ani dol tongo gang bono masung hoka gai kaisa YouTube nungmani abo bahike kubide kumir phaika hanoi hingke bo sawo je abo botoriya phaya hanoi sakhe bo oina jakna se erikhnani sawo hingke bayap sonrok khnai makhana kubide kubide na ereng kumir phayo mon agotla sohoro hingke abo tarmane fake hingke agotlawo kuno debona kumir phaya abo hingke kaisa fake haino upload khairi manise kenorok tabuk khnai ma hingke bayap sonorok le abo busujorte kubui janorok jara agotla tongnai tono saimanna comment khaidi kenorok comment box comment khai sadi abo busujorte kubui gai phaidi chung nukha kubangma lama boto himleka nogoma tongya hingke nog rok tui hapai kya tai mar khungrok bo haino toni rebekha tam hingke tui lomoi thangbai kya asuke plat hingka 3-4 din wati phema bai norok nuguma khana gari rok bahike lai me yang tongbai kha tai nogor rok ba hawai tuira hap thami kya hingke tai kaisa nukha jaga no khoroksa borok riksha kawai sati hingoi tai phun bai kok sai thangmani hingke abo belekhana marang kha riksha debar hingke to sara jila kurikha dagarma no thuijoga bo haise bo hingke to sati hingoi riksha sa kasa ekdom mosti khai thangka riksha debar to belekhana kosto ke thangka hingke nugma khana norok ekdom shoro to pura tui lomoi kurikha baksarok nogot tongna phande ja kurikha oina jaga rok ma thangka borok hingke tini asujara nai jara agotla shoro tongnai jara wahai nodi gana tongnai rok kisa tam hingke nai dogoi tongni tamge wati to tabuk sajaro to thaiyago eba phainani chance tongo kubangko gamon bagan rok niji safety khai tongbai de tini baga sungno।